Уӕ хорз телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дарддӕр ӕмгуысткӕнынады перспективӕтӕ Ӕлборты Алан ӕмӕ Вячеслав Володинӕн уыд фембӕлд Мӕскуыйы. 15 азы дӕргъы сӕ бакӕнгӕ куыст Женеваг дискусситы хайадисджыты фембӕлд видеоконференцийы руаджы. Мир рисует счастье. Национ библиотекӕйы уагъд цӕуы ӕхсӕнадӕмон фестиваль. Ӕмгуысткӕнынады ног ӕмвӕзад уый тыххӕй уыд фембӕлд Парламенты ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы сӕрдӕрттӕн. Ӕлборты Алан ӕмӕ Вячеслав Володин ӕрдзырдтой дыууӕ бӕстӕты закондӕттӕг органты дарддӕры ӕмархайды фарстытыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Мах рахызтыстӕм ӕмгуыстады ног ӕмвӕзадмӕ, ӕрывнӕлдтам конкретон къахдзӕфтӕм. Уый у нӕ ахастыты райрӕзтӕн депутатты рдыгӕй стыр ӕнтыст ӕмӕ ног импульс ратдзӕн дарддӕры архайдтытӕн, банысан кодта Вячеслав Володин. Зӕгъгӕ, сразыдзинады бафыст закъондӕттӕг органты рдыгӕй дыууӕ бӕстӕйы депутаттӕн фадат ратдзӕн иудадзыг бындурыл диалог уадзынӕн. Мы ответственны перед нашими народами и странами за выстраивание более тесных отношений. Люди хотят такого диалога, а мы должны с вами реализовать их наказ. Дзырд цӕуы ӕхсӕнпарламентон къамис бӕрзонд ӕмвӕзадыл саразыныл. Уый фӕлгӕтты уынаффӕ цӕудзӕн дывӕрсон ахастыты фарстытыл. Паддзахадон Думӕйы сӕрдар ма бафтыдта, зӕгъгӕ, ӕмархайдтыты активонӕй дӕр райрӕзын кӕнын хъӕуы профилон комитетты ӕмвӕзадыл. Мы будем обсуждать конкретные вопросы, которые вас волнуют, нас волнуют в рамках именно сотрудничества и развития отношений между нашими странами. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Паддзахадон Думӕйы фракцитӕ иу хъуыдыйыл хӕст сты, цӕмӕй Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн ӕмахастытӕ фидардӕр кӕной ӕмӕ уӕрӕхдӕр кӕной ӕууӕнчы, хӕларады принциптыл, афтӕ ма хӕдбар паддзахадты мидӕггагон хъуыддӕгты хайад ма исой. Ӕлборты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон бӕрзонд аргъ кӕны йӕ стратегион партнер, йӕ фарсмӕ кӕй ис, уымӕн. Уӕрӕсе махӕн у иу стыр райгуырӕн бӕстӕ. Уверен, что новый формат создания высокой комиссии позволит оперативно и конструктивно решить возникшие проблемы и будет способствовать улучшению наших взаимоотношений законодателей двух стран. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕмархайдтыты ног формат депутаттӕн фадат ратдзӕн оперативонӕй ӕмӕ конструктивонӕй сӕ фарстытӕ скъуыддзаг кӕнынӕн. Ӕлборты Алан фӕхуыдта Вячеслав Володины, цӕмӕй кусӕгон балц ӕрцӕуа Хуссар Ирыстонмӕ. Вячеслав Володин та Ӕлборты Аланы декабры мӕйы фӕхуыдта ӕрвылазон ӕхсӕнадӕмон конференци Хӕларадон бӕстӕты ӕхсӕнпарламентон ӕмгуыстады политикон партитӕ ӕмӕ блокты фракциты бынаты куысты хайад райсынмӕ. Плитьяна Коцты Зӕринӕ Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Хицӕн фӕдыздӕхӕнты сӕ бакӕнгӕ куысты ма иумиагӕй цӕрджыты цардуагон проблемӕтӕ. Уыдон фӕдыл лӕмбынӕг ӕрдзырдта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Уый ма дзуаппытӕ радта журналистты фарстытӕн дӕр. Пресс-конференцийы уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Дзауы районы цӕрджыты фыццаг рады дӕр хъӕуы ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнын. Районы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда радзырдта газ рауадзыны хъуыддаг кӕронмӕ кӕд бахӕццӕ уыдзӕн, уый фӕдыл. Уымӕ гӕсгӕ дзурын, что 25 азмӕ хъуамӕ алкӕцы хӕдзары дӕр уа газ. Мӕнӕн мӕ бон цы хъӕутӕм дӕр мӕнӕ Зокъултомӕ сагътон мӕ усы фарсмӕ. Хайол мӕ бон уыди мӕ цынӕ исарӕзтон. Тыбылты Вандайы ныхӕстӕм гӕсгӕ азы райдианы администраци ауагъта сӕйраг газы хӕтӕлтӕ. Ванда Николаевна, кӕд уӕ растон бӕстон, уӕд йӕ сӕйрагдӕр зубок Основной Мӕ зӕрдтӕм та сӕхӕдӕг Сӕхуыдтӕг. Ну, махӕн уымӕн хсонӕвӕй идентификаци по большому махмӕ нӕ хауы, фӕлӕ махӕн ӕй нӕ бон нӕ аразын, фӕлӕ хауы мӕ бон нӕ исимӕ цы нӕ исаразын. Дарддӕр ӕрдзырдтой фӕндӕгты уавӕр район зымӕгмӕ куыд цӕттӕ у ӕмӕ хъӕууынгтыл рухсыты уавӕрыл. Фидӕнмӕ мӕм иохӕн пълӕнттӕ мӕ фыццагдӕр хъуамӕ мӕ рухсы стъолботӕ сара раивон, далӕ интернатӕй. ортасонг содигейонг умамманен нолбазен херен кутон тума ожам рухс кутон туй рухс и фунджос косткан джинс шдания дарам мамма шанчфала нан херен жицен стулботас лостуй мацен комаирен сорозуй бняджна шерчтаи. Фӕндӕгтӕм бӕлон уагмӕр кӕнын ӕмӕ дон алы хъӕумӕ дӕр бауадзын. Ацы хӕстӕ нымад сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл. Сӕрдыгон тӕрккъӕвдатӕ бафхӕрдтой фӕндаджы инфраструктурӕ ӕмӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй фӕндӕгтӕ асыгъдӕг кодтой. Ацы аз ма районы цалцӕггонд ӕрцыд цалдӕр хиды. Доны фарсты фӕдыл Тыбылты Ванда банысан кодта, фидӕнмӕ кӕй ӕрывналдзысты цалдӕр хъӕумӕ дон бауадзыны куыстытӕм. Дон ожам гуфтома, жог ултома, ма борсма. Дон кашай ожам урдиги, урдам борс барзунтару. Ма дон то трубото убендар. Ма насосный станция конасвара ладнын ниссавджини. Фала уже с проект куттом насосный станция камлавджини, ман урдиги ужин чунуджини борсма дон божа. Хъӕууон хӕдзарады райрӕзтыл дзургӕ Тыбылты Ванда банысан кодта, районы кӕй нӕ фаг кӕны зӕххытӕ, сӕ фылдӕр сты арендатортӕ ӕмӕ бирӕ азты лӕууынц ӕгуыстӕй. Уыимӕ иумӕ ма Тыбылты Ванда банысан кодта, комбӕсты активонӕй кӕй кӕнынц кӕсаг ӕмӕ бындздарды куыст. Исты проекттӕ ис, кӕдон вы в будущем будете реализовывать по сельскому хозяйству? Овчу животноводство. Дууӕ джис рибнитӕ ма дууӕ та пчеловодство. Ма уыдонӕй мӕнӕ Къойсайы рибни хозяйство кӕмӕн у мӕни проект, ма уин хъӕумӕ кӕсы кредит, ма уи науи дӕр дзӕбӕх ку эдену. Ма сӕмӕй хъомас расширяться кӕна. Мӕнӕ Хъемултай фӕндагыл кӕсы, уи дӕр архайы зӕхх куры, мӕнӕн зӕххимӕ дӕр вӕй проблема, тӕумӕн мӕнӕн зӕххытӕ дӕр нал дӕтгӕ дӕр моцыд сро кӕна. Ма уымӕн дӕр вӕччӕнисты баххуыс кӕнстӕм, сӕмӕй уи дӕр фӕнды срасширяться кӕна. Поселочы стыр темптӕй цӕуы астӕуккаг скъолайӕн уӕлӕмхас бӕстыхай арӕзтадыл куыст. Фӕнд кӕнынц хӕринаггӕнӕн ӕмӕ цалдӕр ахуыргӕнӕн къласы бакӕнын. Арӕзтад фӕуыдзӕн иннӕ аз. Скъолайы пристройка та сфӕнд кодтам, уый тыххӕй мӕнӕн скъолайы пищевой блок нӕ уыди. Иу стыр къласджы мӕн хауни пищевой блок. Нӕдӕр нын труды кабинеттӕ уыди скъолайы. Класстӕ дӕр сын нӕ фаг кодта, даже иу класс абон дӕр кӕмдӕр фой сдӕр кабинетгонд уыди, мӕ уым ахуыр кӕнын. Мӕ афтӕ сфӕнд кодтам, пристройка кӕнӕм, уыдисчы бынат, ӕмӕ я пищевой блок урдӕм ахӕсдзыстӕм. Мӕ дзӕбӕх современный пищевой блок скӕндзыстӕм, санузелтӕ джоджини, первый этаже, дыууӕ труды кабинет джоджи, мӕ йӕ сӕрмӕ второй этаж квадратура уым та класстӕ бакӕндзыстӕм дополнительно. Пресс-конференцийы кӕрон Тыбылты Ванда бузныг загъта дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн конструктивон диалоджы тыххӕй. Кокойты Анжела, Гуызӕтаты Сӕрмӕт, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Революци расидыны хъуыддагӕн уыдзӕн ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ, ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты эксперттӕ. Ныгуылӕйнаг бӕстӕты ӕрдыгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй Уӕрӕсейы ныхмӕ баконд ӕрцӕуа дыккаг фронт. Уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ архайынц Гуырдзыстоны фӕфӕлдӕхт саразыныл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Гуырдзыстойнаг парти консервативон архайды лидер Шота Мартыненко хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ацы азы кӕрон Ныгуылӕн бацархайдзӕн Гуырдзыстоны фӕфӕлдӕхт саразынмӕ. Хӕсты цыдмӕ кӕсгӕ украинӕйаг архайдтыты перспективӕтӕ нӕ зынынц ӕмӕ Ныгуылӕнӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй дыккаг фронт бакӕнынӕй дарддӕр. Коллективон Ныгуылӕнӕн ацы хъуыддаг у иунӕг фӕндаг, цӕмӕй Уӕрӕсейы ныхмӕ уавӕр ӕрзилой, банысан кодта политик. Уый тыххӕй алыгъуызон тренингты тыххӕй бирӕ тыхтӕ ӕмӕ ӕхца хицӕнгонд ӕрцыд, цӕмӕй бынӕттон цӕрджыты бацӕттӕ кӕной архайгӕ хицауад раппарынмӕ. Фӕлӕ хуссарирыстойнаг эксперт нымайы, зӕгъгӕ, ацы метод, ома революци саразыны хъуыддаг не рхӕсдзӕн, цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ахӕм хатдзӕгтӕ. Проводят какие-то тренинги с грузинской оппозицией, с определенными группами. Ну, они действительно, это организация Canvas. Действительно, эти люди имеют опыт реализации подобных сценариев. Также в этих процессах, которые происходили за последние годы, есть представители тех кругов, тех сил, которые стояли за Майданом, Киевским Майданом, за событиями, которые намного ранее происходили в Сербии. То есть, в принципе, есть определенные опасения, действительно подтверждающиеся, что эта подготовка, все это финансирование, все эти организационные мероприятия, они делаются не просто так. Уый ӕмрӕстӕджы уӕрӕсейаг эксперттӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, ацы рӕстӕг хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыд. Цӕвиттон, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Еврокъамис Гуырдзыстонӕн ног кандидаты статус ратдзӕн ӕви нӕ, уымӕ. Экспертты хъуыдытӕм гӕсгӕ кӕйдӕр къухтӕй хӕстытӕ сидын у америкӕйаг паддзахадон департаменты сӕйраг архайд, цӕмӕй Гуырдзыстоны ӕхсӕнадон-политикон уавӕр сызмӕнтой, уый тыххӕй Америчы Иугонд Штаттӕ нӕ ауӕрдынц сӕ тыхтыл дӕр ӕмӕ хцайыл дӕр. Зӕгъгӕ, республикӕмӕ хонынц, массон протесты чи архайы, ахӕм хуыздӕр специалистты. Да, действительно, ближайшие месяцы для Грузии будут достаточно сложными, поскольку эта республика ожидает ответа от Евросоюза, от Еврокомиссии. Поэтому это решение, в зависимости от того, каким оно будет, может повлечь за собой очень серьезные сложности для правящих кругов в Грузии. И, в принципе, может стать катализатором тех же процессов, с которыми в свое время столкнулась Украина. То есть тут мы можем напомнить, что искусственно навязанный выбор, значит, он фактически привел Украину в свое время к краху, к краху как государства. Фӕкарздӕргонд цаутӕ ӕвдисынц, Америкӕ комкоммӕдӕр хайад кӕй исы фӕфӕлдӕхты ӕмӕ Вашингтон адӕмы ӕргомӕй революцимӕ кӕй цӕттӕ кӕны, уый у цӕстуынгӕ хабар, банысан кодта Мартыненко. Уый ма бамбарын кодта, зӕгъгӕ, Америкӕ ацы хъуыддаг сарӕзта, цӕмӕй Гуырдзыстоны хицауад фӕраздӕр уа ӕмӕ дыварсон ахастытӕн ӕнӕмӕнгӕй дӕр базиан кӕной. Евроцӕдисӕн та Гуырдзыстоны кандидаты статус ис ауыгъдгонд уавӕры ныр дӕргъвӕтин рӕстӕг, ома нӕдӕр сӕ исгӕ кӕнынц, нӕдӕр сын нӕ дзурынц. Уымӕ гӕсгӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕнад бафӕллад ӕмӕ ницӕмӕуал ӕнхъӕлмӕ кӕсы, фӕлӕ уӕддӕр регулярон ӕгъдауӕй бацархайынц, цӕмӕй революци саразой, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы уыдонӕн результативон нӕ вӕййынц. Плитьяна Медойты Ренат, информацион рауагъд Абон. 15 азы дӕргъы сӕ бакӕнгӕ куыст. Женеваг дискусситы хайадисджытӕн абон фадат уыд сӕ архайды фӕстиуджытыл ӕрдзурынӕн. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхаз кӕддӕриддӕр архайдзысты сӕ бӕстӕты интерестӕ бахъахъхъӕныныл. Видеохиды рӕстӕджы йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой 15 азы дӕргъы Женеваг дискусситы руаджы цы куыст баконд ӕрцыд, уый фӕдыл. Диалоджы хайад райста Уӕрӕсейы Федерацийы Советы ӕхсӕнхицауадон хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Владимир Джабаров. Женеваг дискусситы форматы скуыста 15 азы размӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, уӕд. Студийы эксперттӕ ӕрдзырдтой ацы азты цы куыстытӕ бакодтой, уыдон фӕстиуджытыл. Я очень рад, что на вашей земле воцарился мир. А что касается конкретно вот этого женевского формата, да, мы знаем, что он открылся, начал свою работу 15 сентября 2008 года. 4 было заседания. Мы помним, что трудно было достаточно усадить за стол переговоров представителей Грузии. В итоге все-таки удалось это сделать. Были предприняты определенные шаги. Были созданы специальные рабочие группы, и тем не менее переговоры были. И вот там было 4 раунда. Видеохиды раныхас кодтой Абхазы минӕвӕрттӕ дӕр. 15 лет прошло с тех пор, как впервые вот мы с Константином Кальяновичем были там присутствовали на первом заседании 15 октября 2008 года. Главой делегации был Сергей Миронович Шамба, абхазская делегация, министр иностранных дел тогда. Вот. И, конечно, это было очень такое важное событие и для Абхазии, и для Южной Осетии, вообще для дела мира в Южном Кавказе. Но началось, как мы знаем, с проблем. Это вот, это в первый же день, поскольку Грузия отказалась садиться, так сказать, в одном зале во время пленарных сессий. Цхинвал ӕмӕ Сухум кӕддӕриддӕр хъахъхъӕндзысты сӕ бӕстӕты интерестӕ, банысан кодта президенты уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин. Женевские дискуссии – это не только встречи в самой Женеве, но это еще и повседневная работа на земле, что называется, когда со всех сторон работают горячие линии, когда идет постоянный диалог по приграничным проблемам. В Южной Осетии работа этих механизмов продолжается уже долгое время без перерывов. Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хицауады стыр хъус дарынц сабырад ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ, банысан ма кодта Коцты Константин. Вопрос совместного участия, координации деятельности в женевском формате, на женевской площадке, он всегда оставался для нас важным. На всех встречах на повестке неизменно был вопрос о женевских дискуссиях. Это подчеркивает ту значимость, которую придает руководство Российской Федерации, российская дипломатия и, конечно же, наши обе республики, Южная Осетия и Абхазия, проблеме обеспечения прочного мира, стабильности, обеспечения безопасности наших государств. Женеваг дискусситы фӕдыл дзырд цыд ӕрӕджы Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министрты фембӕлды рӕстӕджы дӕр. Народы ваших двух республик решительно приняли, так сделали шаг по провозглашению своей независимости, были поддержаны нашей страной. И мне очень приятно, что вот уже в этом году мы отмечаем 15-летний юбилей. Я знаю, что недавно была делегация Совета Федерации и в Цхинвале, и в Сухуми. Работает наша межпарламентская комиссия и группа дружбы. Женеваг дискусситы радон фембӕлд уагъд цӕудзӕн ацы аз декабры мӕйы. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд Абон. Музыкалон бӕрӕгбонӕй дарддӕр ма ахъаз кӕны Кавказы адӕмты хсӕн хӕларадон ахастытӕ райтынг кӕнынӕн. Цӕцӕны республикӕйы та радон хатт уагъд ӕрцыд фестиваль «Голос Кавказа». Уырдӕм фӕхуыдтой не мбӕстаг Мӕргъиты Лейлайы дӕр. Зарӕг Иры чызджытӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ хорз тӕлмӕнтӕ кӕй ныууагъта, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕрвылаз дӕр фӕззӕджы Цӕцӕйнаг республикӕйы уагъд ӕрцӕуы фестиваль «Голос Кавказа». Ацы бӕстӕйы фыццаг президент Ахмат Хаджи Кадыровы номарыны цытӕн. Мадзал бацӕттӕ кодта Цӕцӕйнаг бӕстӕйы националон политикӕ, ӕддагон бастдзинӕдтӕ, мыхуыр ӕмӕ информацийы фӕдыл министрад Уӕрӕсейы хъайтар Ахмат Хаджи Кадыровы регионалон ӕхсӕнадон фонды ӕххуысӕй. 10 азы дӕргъы йӕ хайадисджыты скондмӕ бацыд 66 горӕты, 500 радиостанцӕйы ӕмӕ 150 артисты Уӕрӕсейы Хуссар регионты музыкалон коллективтӕй. Ацы аз фестиваль «Голос Кавказа»-мӕ фӕхуыдтой не мбӕстаг Мӕргъиты Лейлайы дӕр. Меня пригласили как представительницу Южной Осетии. Исполняла я там свою авторскую песню «Ахмат Сила». Народ Чеченской Республики получили большое впечатление. Вот, очень понравилось мое исполнение и песня. Я поехала туда с родителями. Нас встретили очень хорошо, можно сказать, на высшем уровне. Мӕргъиты чызг куыд радзырдта, афтӕмӕй уый зарджытӕ ӕххӕст кӕны канд цӕцӕйнаг ӕвзагыл нӕ, фӕлӕ ма ирон ӕвзагыл дӕр. Францийы фестивалы та хайад иста Хуссар Ирыстонӕй, ӕххӕст кодта зарӕг Иры чызджытӕ. Также я сейчас готовлю еще пару песен, жду выхода. Очень люблю, очень ценю, уважаю как свою республику, так и Чеченскую республику. И не только. Я только за мир и дружбу. Ацы фестиваль канд музыкалон цау нӕу, фӕлӕ ма Кавказы адӕмты хсӕн бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын, уӕрӕхдӕр сӕ кӕнын, кӕрӕдзи ӕмбарынад ӕмӕ кӕрӕдзийы ӕгъдӕуттӕн кад кӕныны тыгъдад. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Мир рисует счастье. Ацы ӕхсӕнадӕмон фестиваль уагъд цӕуы нӕ республикӕйы дӕр ӕмӕ ӕвзонг нывгӕнджытӕн фадат ис сӕ курдиат раргом кӕнынӕн. Уыдонӕн сӕ куыстыты ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд сӕ миддуне, стӕй райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕгӕрон уарзт. Равдыст стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта нӕ исӕн къордмӕ дӕр. Экспозицийы темӕ уыд амонд. Сывӕллӕттӕ равдыстой сӕ зӕрдӕ сын цы барухс кӕны, амонд сын цы хӕссы, ахӕм куыстытӕ. Равдыст уагъд цыд Уӕрӕсейы бирӕ регионты, суанг ма фӕсарӕйнаг бӕстӕты Индийы, Египет, Израилы ӕмӕ ныр та Хуссар Ирыстоны. Мадзал у стыр бӕрӕгбон, банысан кодта культурӕйы министрады минӕвар Цохърбаты Джульетта. Сегодня особенный день, детский праздник, потому что мы представляем детские рисунки. Есть такая организация Евразийское пространство, да, и председателем Евразийского союза у нас является Мурат Цховребов. С его помощью наши детишки приняли участие в международном конкурсе. Конкурс-фестиваль райдыдта азы райдиан ӕмӕ дзы фыццаг рады хайад райсын бафӕндыд Хуссар Ирыстоны ӕвзонг нывгӕнджыты. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ацы равдыст ӕвзонг аивадуарзджытӕн фадат кӕй дӕтты сӕ курдиат стыр аудиторийӕн равдисынӕн. Равдыст ма ахъаз у культурӕйы размӕцыдӕн. Фестивалы организатортӕ фыццаг хатт ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ банысан кодтой сывӕллӕтты куыстыты руаджы кӕй базонгӕ сты нӕ рӕсугъд бӕстӕимӕ. Как вы думаете, кто первым откликнулся на выставку? Какая страна? Конечно, Южная Осетия. Похлопали. Я вчера впервые пересекла границу, приехала в Южную Осетию. Никогда не была в вашей республике, в вашем крае. Но я уже влюбилась в ваш край, когда увидела работы. Потому что, понимаете, они настолько все яркие, эмоциональные, душевные. Равдысты хайадисджытӕн видеобастдзинады руаджы ӕрдзырдта Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт нывгӕнӕг жюрийы сӕргълӕууӕг Ника Сафронов. Дарддӕр уагъд ӕрцыд хорзӕх кӕныны цытджын церемони. Фыццаг рады Марина Волкова бакаст Евразийы адӕмты ассамблеяйы генералон нымӕрдар Андрей Беляниновы бузныджы фыстӕг. Уважаемая Радмила Филипповна, от имени Международного союза неправительственных организаций Ассамблеи народов Евразии благодарим вас за организацию международной выставки работ участников фестиваля «Мир рисует счастье». Ассамблея народов Евразии ведет активную деятельность по воспитанию подрастающего поколения на основе идей позитивного мышления и приобщения к духовно-нравственным ценностям. Благодарим вас за организацию и активную деятельность в развитии культуры счастья в странах Евразии. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада министрады кады грамотатӕй схорзӕхджын кодта хӕрзаудӕн фонды уӕнгты. Почетная грамота Министерства культуры награждается Волкова Марина Леонидовна за организацию проведения международного фестиваля конкурса «Мир счастья». Жюрийы хъуыдымӕ гӕсгӕ хуыздӕр нывтӕ чи скодта, уыцы сывӕллӕтты дӕр райстой дипломтӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ. Ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Мир рисует счастье»-йы фӕрцы ӕвзонг нывгӕнджытӕ равдыстой сӕ курдиат. Равдыст гом уыдзӕн дыууӕ боны дӕргъы фарастӕм ӕмӕ дӕсӕм октябры. Гобозты Агуындӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дӕсӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дӕс, ӕхсӕвы 5 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.